2024. aastast hakkavad eriõed ja ämmaemandad saama 12 eurot ja 45 senti tunnis. Kas see on piisav, et õed tööle jääks ja suur töökoormus väheneks? Oleme ikkagi saavutanud tervishoiuturul ikkagi väga suure stabiliseerumise. Mida on meil õpetanud Ukraina sõda? Kas energiat on võimalik ja vajalik veelgi rohkem säästa? Täna oli rohekonverentsil üks olulistest teemadest, kuidas kulgeb energiakriis Ukraina sõja ajal. Tere õhtust, on reede 20. jaanuar ja TV3 eetris on Tallinna uudised. Täna allkirjastati tervishoiu valdkonna uus kollektiivleping aastateks 2023 kuni 2024. Õdede ja tugispetsialistide töötasu alammäär tõuseb 11 euroni tunnis. Kas see on aga piisav, et õed jääks tööle ja suur töökoormus ka väheneks? Medõdesid on Eesti tervishoiusüsteemis kõige rohkem, siis õdede palkade muutmine toobki kõige suuremad kulusummad tervisekassa eelarvesse. Ma arvan, et päris hea kujundlik näide on fakt, et kui näiteks õdede tunnipalk tõuseb umbes 4 senti, siis kulu haigekassale on peaaegu miljon. Õdede rohkus ühelt poolt, eks ole tervishoiusüsteemis kõige rohkem, kõige suurem grupp tervishoiutöötajaid. Ja teiseks meie kollektiivlepingu läbirääkimiste alguses oli koheselt kokku lepitud, et ainult palk olukorda ei paranda, et kindlasti tuleb rääkida ka tööintensiivsusest ehk koormusnormidest. Kollektiivlepe peaks tagama ka olemasoleva meditsiinilise võimekuse. Kollektiivselt lepiti kokku tervisetöötajate palkades ja mitte ainult arstidel, õdedel, aga ka kiirabitehnikutel ja erakorralise meditsiinitehnikutel, kes töötavad siis välitingimustes erakorralist tööd tehes. Kas nüüd suur tööõnn sellega nii-öelda maa peale tuleb, siis ma usun, et seda me saame juba vaadata järgmistel aastatel, et kuidas järgmistel aastatel palgatõus on. Aga kindlasti circa 20% palgatõus on väga hea. Ma usun, et sellega on rahul nii ametiühingud kui ka kindlasti tööandjad. See on umbes 32% palgatõus kaheaastases perspektiivis. Sellest umbes 20% palgatõus moodustab juba sellel aastal. Küll me sellel aastal ei räägi öötunnitasust ja me ei räägi nädalvahetuse koefitsendist. Need koefitsendid lisanduvad alates 24. aastast 1. aprillist, aga ka 24. aastast aprillist tuleb veel täiendav 10% palgatõus. Nii et arvestades muidugi inflatsiooniga, mis meil Eestis hetkel valitseb, tekib küsimus, kas me jõuame rongile või me tegelikult oleme sellest ikkagi kahjuks maha jäänud. Aga ma kardan, et need numbrid olid lausa mööda pääsmatud praeguses olukorras. Kas energiat on võimalik ja vajalik veelgi rohkem säästa? Täna toimus Tallinna kruiisiterminalis rahvusvaheline rohekonverents, kus muuhulgas üks olulistest teemadest oli, kuidas kulgeb energiakriis Ukraina sõja ajal. Tallinnas olid kokku tulnud kliimaeksperdid üle kogu Euroopa, et arutada, kuidas kohaneda muutuste olukorras. Ukraina sõda õpetab meile energiasäästlikkuse olulisust täna teravamalt kui kunagi enne. See on üks mitmetest mõtetest, mis jäi kliimaekspertid aruteludes kõlama täna Tallinnas Euroopa rohelise pealinna avakonverentsil. We could become much, much more energy efficient in our households, in our buildings, in our production facilities and loosen our dependency of imported fossil fuels. I mean, those who have not understood how important climate change and sustainability is, they should at least understand the importance of not being dependent on importing fossil fuels from regimes we do not like. Mille poolest aga Tallinnat kui Euroopa rohelise pealinna tiitli väärilist linna rahvusvahelises kontekstis esile toodi, seda täna ilmastikolude tõttu silmaga ei näe, kuid faktid räägivad iseenda eest. Nimelt on pigem haruldane, et ühe Euroopa pealinna pindalast rohkem kui 30% moodustavad rohealad. Tallinna puhul see nii on ja järgnev aasta jooksul see protsent tõusebki. Üheks meie suureks projektiks on lineaarne park, 14 kilometrit üle linna Putuka väil, mida me oleme ka presenteerinud. Ja see muidugi tekitab nii huvi kui ka
positiivseid emotsioone. Rohelise pealinna vääriliseks peetakse ka asjaolu, et linn soodustab elanike seas bussisõitu läbi tasuta ühistranspordi. For us it's a dream, really. We were pushing for this for 4 years now. We have made a study, but we need 90 millions euro per annum to do so. So what we try to target now is having public transport free for some categories, less privileged people, for instance. Tallinnale määrati Euroopa rohelise pealinna tiitel Euroopa komisjonilt 2021. aasta sügisel ning see antakse ametlikult üle homme Tallinnas toimuval avatseremoonial. Tondi raudteele sõit on üks ohtlikumaid viadukte Tallinnas, mis tõttu otsustas linn selle ehitada kahetasandiliseks. Raute alla rajatakse tunnel, kus saavad turvaliselt teed ületada nii autod kui ka kergliiklejad. Tondi raudteele sõit muudetakse kahetasandiliseks lähiaastail. See muudab ristmiku palju ohutumaks. Möödunud aastal toimus sellüle sõidukohal 9 õnnetust. Kotka ja Tondi tänava ristmikul omakorda 14. See ristmik, mis praegu on kõik koos, ehitatakse eri tasandiliseks. See tähendab seda, et raudtee hakkab olema üleval ja all hakkab olema autode liiklus, vajadusel ühistranspordi liiklus, jalakäed ja jalgratturid. Tulevikus me tahame vältida sellel ristmikul igasuguste avariide tekkimist, tahame, et seal oleks liiklus rahulikum. Seetõttu on seal ka uus liikluspiirang 30 km tunnis peale selle projekti realiseerimist. Raudteülesõidud on ohtlikud, sest rongid üldiselt kiiresti pidurdada ei saa. Kõige ohtlikumad on ülesõidud aga jalakäijatele ja kergliiklejatele. Täna näiteks võib tuua tõkkepuude maha sõitmise, et möödunud aastal, ehk siis aastal 2022 üle Eesti kokku tõkkepuude maha sõitmise oli 86, aga näiteks Tondi raudteülesõidu koha peal neist 86 oli 20. Ehk siis ütleme 21%. Kui kõik läheb plaanide kohaselt, ehk siis leitakse mõistliku hinnaga ehitaja, siis saab ehk juba sel suvel töödega alustada. Ristmik peaks valmis saama järgmise aasta jooksul. Inimesed on hakanud rohkem mõtlema, mida igapäevaselt poes ostukorvi panna ja üha rohkem otsitakse kampaania tooteid. Vähem esineb emotsiooniostusid ja ostukorvis on eelmise aastaga võrreldes kolmandiku võrra vähem kaupa. Tarbija on toidupoes käies üha enam hinnatundlik. Rohkem vaadatakse hinnasilti ning tehakse kaalutletud otsuseid. Seda on märganud kaupmehedki. Inimesed on teadlikumad, vaadatakse just toodete ühikuhindasid, on siis kilohind või liitrihind ja vastavalt sellele tehakse otsuseid. Et kindlasti tehakse eelnevalt sellist kodutööd ka. Et me oma numbritest näeme, et kaupluse külastatavus on samal tasemel, samas mahud on mingil määral langenud, ehk siis inimesed käivad, aga ostavad korraga vähem tooteid. Näiteks kui ostukorvis on tavapäraselt keskmiselt 10 toodet, siis täna on see juba 9, ehk tegelikult inimene juba ostabki võib-olla 10% vähem, aga raha maksab sama palju, sest hinnad on nii palju kasvanud. Aasta jooksul on kõige suurema hinnatõusu teinud munad, pagaritooted ning piimatooted. Salatus pole, et hinnad tõusevad lähikuudel veel. Lihtsamaks ei lähe, hinnad tõusevad veelgi. Kui palju täpselt keegi seda ei oska öelda, eks see aeg näitab. See proua Järve Selveris vaatab hinda, aga kui vaja, siis tuleb ikkagi osta. No ikka vaatan, päris edasi juleti vaata. No mida kõige rohkem ostate? Piima, leiba, liha ikka ostan. Kas emotsiooni ostud on vähenenud aasta jooksul? No kuigi palju, aga nii väga ei ole. Eesti Toiduliidu juht Sirje Potisepp kinnitab, et hinnad peaksid olema rohkem läbipaistvamad. Lõppinda poes ei määra mitte tarbija, vaid ikka kaubandus. Siin on kaupmeestel peeglisse vaatamise aeg. Käputeis ostujuhte tegelikult valib kogu Eesti inimeste eest, mida me üldse saame poodides osta. Siis paneb kaubandus oma juurdehindluse ja mis siin salata, ka juurdehindluse protsentid on juba 40+ ja tõusevad ilmselt veelgi. Et võib-olla ka siin on koht siis peeglisse vaadata meil kõigil. Ja teha see tarnahela hinnakujundus natukene läbipaistvamaks. Prisma puhul see kindlasti nii ei ole. Oleme erinevatest uuringutest välja paistnud, oleme kõige soodsam jaekaubanduskett Eestis ja seda väga üüratu juurdehindlusega võimalik ei oleks saavutada.
Hinnatõusu jätkumisel on inimesed enim nõus loobuma väljas söömisest ja hobidest. Samuti käiakse rohkem mitmes kaupluses, et leida paremaid pakkumisi. Tallinna muusika- ja balletikooli olid täna kogunenud muusikakoolide juhid üle kogu Eesti. Üheskoos arutati muusikahariduse tuleviku üle ning anti üle üks tore tunnustus ka Tallinna linnale. Tallinn on tänasest muusikahariduse sõber 2022. Eesti Muusikakoolide Liidu konverentsil Jätkusuutlik muusikakool anti täna üle muusikasõbra tiitel, mille pälvis Tallinna linn Tallinna muusikakooli ajaloolisele majale uue kuue andmise eest. Alates möödunud kevadest on tunnid toimunud ideaalses õpikeskkonnas. Mina olen Tallinna muusikakoolis klaverit õppinud 3-4 kuud. Ja kuidas sulle üldse siin Tallinna muusikakoolis meeldib käia? Mulle meeldib siin väga käia. Praegu meil on väga ilus maja, kõik on viimistetud. Me oleme juurde saanud ühe saali ja õues tõllakuuridest vanadest on tehtud ka klassid löökpillidele ja puhkpillidele, nii et selles mõttes on meil väga hästi praegu. Meie jaoks on loomulikult väga meeldiv tiitel ja ma arvan, et eelkõige sellepärast, et see näitab seda, et Tallinn ei ole lihtsalt paperi peal UNESCO muusikalinn aastas 2022. See näitab seda, et Tallinn ongi muusikalinn ja see puudutab igat valdkonda. Eesti Muusikakoolide Liit leiab, et muusikakoolid tuleks muuta ökonoomsemaks. Oluline on, et seal saaks piisavalt noori muusikuid haritud ning et talendid läheksid edasi õppima muusikaõpetajaks. Eesti muusikakoole hakkab üha enam vaevama motiveeritud ja professionaalsete õpetajate puudus. Tallinna muusikakoole see probleem aga veel nii valusalt ei puuduta. Meil ikka praegu jätkub õpetajaid ja ka lõpetajate hulgas, kes muusikakadeemiast tulevad, on ikka neid, kes just sooviks Tallinnasse jääda. Et see probleem esialgu meid väga ei põleta. Musikaalseid lapsi on igas Eestimaa piirkonnas. Ja nüüd on meil küsimus, kuidas andekas laps leiaks üles andeka õpetaja ja kuidas andekas õpetaja leiaks üles andeka lapse. Ja et see võimalikult kiir tee oleks nende kahe vahel. Ja mis see hea lahendus võiks olla? Mitmetasandeline muusikakool, et iga ande jaoks on oma õpetus. Milline on aga meie muusikahariduse tulevik? Ei ole kahtlust, et muusikaharidus Eestimaal jätkub. Küsimus on aga selles, millises mahus ja millisel määral ning kui professionaalsel tasemel. Ja nüüd on aeg üle vaadata, mida teeb Tallinna ilm järgneva 3 päeva jooksul. Tulevad head, rahulikud talveilmad. Öösel vastu laupäeva on pilves selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kiirtetuul 4-7 meetrit sekundis. Külma on 2-4 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves ja sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb -4 ja -6 kraadi vahele. Päeval püsib ilm jätkuvalt pilves ja sajuta. Puhub kiirte ja idatuul 5-9 meetrit sekundis. Külma on 3-5 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva on pilves ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on endiselt pilves ja sajuta ilm. Puhub lõuna ja edelatuul 2-5 meetrit sekundis. Külma on kuni -7 kraadi. See oli reede Tallinna uudistes. Kõik meie lood on nähtavad ka kodulehel pealinn.ee. Meile saate ka kirjutada aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni esmaspäeva õhtul ikka kell 18:15. Head nädalavahetust!